بسم الله الرحمن الرحيم. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. Ibá óilde Súratun Nahal, Súratun Nahalor 65 nombor ayat. Báiyain, Allah Subhanahu wa Ta'ala agor fisthár mazé tinnúa sairgúa ayat, agor sairgúa ayator mazé Allah Subhanahu wa Ta'ala formaiyaré aiccé, Allaye hoódde ki, zodi Allaye manúic ókkolóre muahaza goittó, yáni dóri felaitó, kiyólla? Bizulmihim, tará ze eggúa zulúm goijjé. Zulúm maani cirík. Zulúmor maani óilde cirík. Tará ze eggúa, manúic ókkolé ze eggúa Allar loiyaré córik goijjé, nizor nofsór uore tará zulúm goijjé, e yiánor mazé zodi Allaye manúic ókkolóre muahaza goittó, dóitto, tóile ma taraka alaiha min dabba, Allaye zominor fiçór uore honó dabba, honó jandaróre nocúçito. Allaye hoódde, walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Tóile Allaye manúic ókkolóre nodóriyaré ki goijjé? Muahaza nogorí, walakin Allaye hítararé ekkán mukorror goijjá woktó foijjontolla cómoi diyé. Tóile báiyain, Allaye ze eggúa insán ókkolóre, manúic ókkolóre, ehón añára ze manúic ókkol Allar zominor mazé así, Allar loiyaré córik gorír, zulúm goijjí, yiánor mazé Allaye muahaza nógoré, dóri loi nófela, dóriyaré hótom gorí nófela. Allaye hoódde, zodi dóitto zominor fiçór uore honó uggúa jandaróre nocúçito, beggúlunóre tobá de borbad gorí felaitó, hótom gorí felaitó. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Walakin Allaye hoódde hítararé ekkán mukorror goijjá woktó foijjontolla cómoi diya giyé. Allaye hár uggúa insánoré zekkán woktó mukorror goijjá thaim diyé, cómoi diyé, 60, 70 bosór, 80 bosór, Allaye zaré zeddúr cómoi diyé, thaim diyé, e thaim yián foijjontolla hítararé ki diya giyé? Cómoi diya giyé, takhír gorí diya giyé. Zettór mazé fa iza jaa ajaluhum, tarár ajol, hítararé zekkán woktó diya giyé, woktó híyan zettór mazé fúrai zaibói, aái zaibói, Allaye hoódde, la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun, ek saá ageyó nogoríbo, fiseyó nogoríbo, yáni ek saá takhíró nogoríbo, ar ageyó ki hótom nogoríbo, age fise nogoríbo. Tóile thaim fúraibar fúañti fúañti Allaye hótom gorí felaibó, Allaye loi zaibói e manúic híinoré. Allaye ehón aró ekkán hotá hoódde, itará manúic ókkolé, e zetará mucrík, kafer, itará aró ki hoiyé? Allalla endilla hodún cisoré Allalla de asé kerar diyé, ziín tará nafosón goré. Yáni yar agottún kessú boyan soliyaré aiyér. Maiyafuaindór mutaallek hítara Allattú maiyafuain asé, wa yaj'aluna lillahil banat, Allalla hoóde maiyafuain asé, Allaye maiyafuain banai loiyé. Subhana, hálake Allah híbattún maiyafuain tákonottún Allah híba bicí fak, Allattú honó hálotor mazé maiyafuain nái. Tóile wa lahum ma yashtahun, tará ziyán saá híyan tarálla. Tará zeén saá, yáni tará morotfuain saá, tarálla morotfuain. Allaye yó mazé ki hoór? Wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun. Tará ziyán Allalla endilla hodún cis tará Allalla kerar diyé, ziyán tará nize nafosón goré, nizolla nafosón goré. وتصف ألسنتهم الكذب, zubane misá muttasif gorí, yáni misá hotá hoiyaré, أن لهم الحسنى, tarálla ki? Bálai. Tarálla morotfuain. Allalla maiyafuain. Allaye hoódde, لا جرم أن لهم النار. Yakinan manúic iín ki? Oinor mazé óibo manúic iín. Itarálla oin, oin. وأنهم مفرطون. Hé oinor mazé manúic iín ki? Manúic iín gólibo. Allaye ehón ki hoór báiyain? Allaye hoódde, Allar kosóm háiyaré hoóidde, yakinan nobiré hétab gorí hoódde, Allar kosóm gorí háiyaré hoóidde, yakinan, ai nobi, tuáñr agottún becá-becí ummot ókkolor torof aññí rosúl ókkol di feçáiyi. Tóile ze ummot ókkolor torof rosúl ókkol di feçáiyi, hé ummot manúic híinoré, فزين لهم الشيطان أعمالهم, cóitane hítarallá amólore zayyen gorí diyé, tará ze amól ókkol gorér, é amól híin cóitane hítarallá ki gorí diyé dé? Házai diyé dé, cúndor gorí diyé dé. Tóile فهو وليهم اليوم, hé cóitan híte aijja yó ki hítarar woli boni boói roiyé. Ze eggúa وليهم اليوم hoór, aijja añára zinda así diya, añáralla, añárare hoódde Allaye, ó báiyain, Allaye añárare hoódde. Aijja yó hé cóitan híte manúic ókkolor woli boni boói roiyé. Óine noó, onorá sinta gorí soó. Añára ziín amól ókkol gorír, din boli hoiyaré amól gorír, hál ki iín Allaye hoiyé dé añára gorídde, Allar hókumoré maniyaré gorídde? Naki Alla baade oinno kiyór hotá añára maniyaré gorídde? Hían onorá jasai gorí soó, justify gorí soó, talac gorí soó. Zodi añára talac gorí sailé, añára buzí fariyum. Allaye añáráre buzáibo, buzíbolla toufik dibo. Tóile Allaye ki hoór? فهو وليهم اليوم, hé cóitan híte aijja yó é manúic ókkolor ki woli, dustó boni boói roiyé. Cóitanor hotá maniyaré, cóitanor hotá fúniyaré tará ham ókkol gorér. Allaye hoódde, ولهم, hé manúic híinolla, عذاب أليم, bicí dukkór azab. Ze manúic ókkolé cóitanore woli banaiyé, cóitanore dustó banaiyé, Allaré woli no banaiyaré, Allar hotá no mani, cóitanor hotá maniyaré amól gorér, ham gorér. Allaye hoódde hítarallá bicí dukkór azab. Yar baade Allaye ki hoór, ó báiyain, soó, Allaye hoódde, وما أنزلنا عليك الكتاب. Allaye nobiré hétab gorí hoódde, aññí tuáñr uore kitab nazel no gorí, kitab mani e Qurán ibáya. وما أنزلنا عليك الكتاب, aññí Qurán ibá, kitab ibá tuáñr uore aññí nazel no gorí, إلا لتبين لهم, illa tuñí Qurán ibá manúic ókkolóre boyan gorí dibolla. Nazel kiyólla goijjí dé? Illa tuñí Qurán ibá, kitab ibá, hítararé boyan gorí dibolla. Kiyór mazé boyan gorí dibolla? الذي اختلفوا فيه. Duniyair mazé manúic ókkolé ektelaf gorédde. Hoto kisimor firka firka boni boniyaré, dhái dhái boni boniyaré, fottí firkaye musolmanor dawa gorér, aññí musolman. Eén hoói hoói manúic ókkolé ektelaf ókkol gorédde, e ektelaf iínor mazé ki goríbolla? Ektelaf gorédde yiánoré Qurán ibá loi boyan gorí dibolla. وهدى ورحمة, ar kitab ibá ki? Hedayot adde rahmot. Ibá hedayotor kitab. Ibáre, kitab ibáre hedayotor kitab zodi banai loidde óile Allaye rahám goríbo, hotá yián hoódde. وهدى ورحمة, ibá hedayot adde rahmot. لقوم يؤمنون, tóile iín hon koumolla? Ze koume kitab ibár sáñte iman ané, muúmen ó, hítaralla. Tói baade Allaye ehón ki ki niyamot ókkol nizor bondare diyé dé, hoto kisimor niyamot ókkol Allaye bondare diyé dé, insánore diyé dé, ei niyamot iín Allaye dahái der. والله أنزل من السماء ماء. Allaye asmanottún faníre lamai diyé, yáni zibá zor der, zibá zor asmanottún forer, e Allaye hoódde, Allaye asmanottún faníre lamai diyé. Faní lamai di, فأحيا به الأرض بعد موتها. Mora zobin mori giyói de, e mora zobin moriyáre cúaiyáre fáçi giyói de, hé mora zobin híanoré Allaye hoódde aññí asmanottún faníre lamai di, zor di, zobin híanoré aññí ziáñta goijjí, zobin ki ói giyé goi? Torotaza ói giyé goi, zobin híanoré aññí zinda goijjí. إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. E hámaha yiánor mazé zekkán mori giyói de mora zobinoré asmanottún faní lamai diyaré zinda goijjí de, yiánor mazé ki asé? Ayat asé. Ze koume Allar hotá iínoré han lagai diyaré fúne, hé koumolla. Ayat asé mani, ham iín gorédde hone? E mora zobin yiánoré zinda goijjé de honnúa, hone goijjé de? Allah híba honnúa? Allaré siní loibolla, foriso gorí loibolla. Ayat mani, ayat asé mani, Allaré siní loibolla ayat asé, en hoódde báiyain. Tóile iín gorédde hone? Allaye gorédde, Allah zibáye kitab ibá di feçáiye. Kuran ibá zibáye di feçáiye, hé Allah híbaye gorédde e hotágan zani loibolla, siní loibolla ayat asé, en hoódde. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. Aró Allaye niyamot ókkol dahái der. Allaye hoódde, "Ó mor bonda ókkol, mui tuáñráre ki ki niyamot ókkol diyóm?" وإن لكم, aró Allaye hoódde, hámaha, yekinan tuáñrálla, في الأنعام لعبرة, an'am ókkol, an'am mani sori há de januar ókkol, yáni goru, sóol, ziín asé, e januar iínor mazé tuáñrálla ki asé? Ibrot cis asé, ibrot, ibrot asé. Ibrot híyan ki? نسقيكم مما في بطونه. E an'am januar, goru, sóol, iínor feçor mazé ziín asé, híin aññí tuáñráre ki gorí? Hábai, fiyábai. Aññí tuáñráre híin hábai. من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. Farth hoóde, farth hoóde gubóroré. Wadam ar hún. Farth adde gubór adde, gubór adde húnor dormiyanottún háles dud, háles loban, háles dud, iínoré aññí niyalai diyí. Tóile ze háles dud, iín hóoinnalla bóli zetará há hítaralla bicí asan, bicí mozar jinis, bála jinis. Allaye e niyamot ókkol dahái der. Allaye hoódde, "Ó mor bonda, iín mui noóni goróm de." Ze januar, ze januaror feçor mazé hún adde gubóror dormiyanor mazé, dormiyanottún háles dud, iínoré mui noóni hábom de, Allaye hotá yían hoódde, ó báiyain. Toi, ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. Ó báiyain, Allaye hoto kisímor niyamot ókkol añáráre hábar, añáráttu híinor mutaallek zehénor mazé, demakor mazé báfa báfi nái, buzá buzi nái, lekin Allaye dahái der, "Ó mor bonda, mui tuáñrálla ki goijjóm diya?" Hodún januar, sori há de januaror feçóttun gubór adde, gubór adde húnor dormiyanottún háles dud niyalaiyáre híin mui noóni hábom de. Tóile mor kitab fán noloiyáre tuáñra hár kitab loódde? Mor hotá nomani, mor kitab Kurane Kerim ibá noloi, Tuáñra har hotá maniyaré solodde? Allaye hotá yían hoódde báiyain. Aró Allaye niyamot ókkol dahái der. ومن ثمرات النخيل والأعناب. Kézur gas, kézur gasor gula kézur ókkol loi, ar angur gasor angur, angur ókkol loi, تتخذون منه سكرا, tuáñra córab ókkol bano. ورزقا حسنا, ar bála bála rizik ókkol bano. إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. Hámaha iínor mazé ki asé? Ayat asé, ze koume akól goré, buzé, hé koumolla. Allar kitab ibáttun ze koume buzlo, hítaralla ki asé dé? Ayat asé dé, yáni Allaré siní loibolla, zani loibolla. Tóile báiyain, Allaye hotá iín Kuranor mazé hoódde. Zodi Kuran ibáttun zodi añára buz loidde óile, tóile Allar hotá iín faiddiya. Hé hotálla Allaye hoódde iínor mazé ki asé? Ayat asé. Allaye ze eggúa kézuror gas, e gas ókkol, bagan ókkol, e kézuror gas híinottún gula gala kézur ókkol di, angur gasóttun angur di, e angur iín loi, e gula gala iín loi tuáñra córab ókkol bano, ar bála bála rizik ókkol bano, tóile iín dedde hone, tuáñra banai faijjó dé kiyólla, dedde íba honnúa, zibáye Kuran ibá nazel goijjé, zibáye añára onoráre banaiyé, zibáye añára onoráre rizik iín hábar, Allah híbaye hábar dé. Hétolla Allaye hoódde, ó mor bonda, mor kitab folo, mor hotá mani solo, mui tuáñráre mui hábam dé. Allaye hotá iín hoódde báiyain. Tóile Allaye hoódde ki, e hámaha iínor mazé ki asé? Ayat asé, Allaré siní loibolla, Allar foriso loibolla, Allah híba honnúa de yían. Tóile iín halla, ayat halla asé dé, ze koume يعقلون, Allar hotá, Allar kitab ibáttun buz lor. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. Aró Allaye niyamot ókkol aró dahái der. Aró Allaye hoódde, tuáñr Robe, وأوحى ربك إلى النحل. Tuáñr Robe modúfukor torof wohí goijjé, modúfukor torof wohí goríyaré ki hoiyé dé? Modúfukore, أن اتخذي من الجبال بيوتا. Faár ókkolor mazé zaiyaré tuáñra ki goró? Allaye modúfuk ókkolore hoódde yá. Faár ókkolor mazé, ó modúfuk ókkol, tuáñra faár ókkolor mazé gór bañdó. ومن الشجر, gas ókkolor mazé gór bañdó. ومما يعرشون, ar usol usol arcó ókkol, cót ókkol, híinor mazé zaiyaré ki goró? Gór ókkol bano. ثم كلي من كل الثمرات, fítin hár fol furut ókkol, gula gala ókkol hó. فاسلكي سبل ربك ذللا, ar háiyaré tuáñrar Robor norom asan rastar uore solo. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه. E modúfuk iínor feçó ókkolot, feçottún muktalif kisimor rong borongor corab ókkol niyole, yáni asól modú. Muktalif kisimor modú, modúr mazé de asé boóut dhílla rongor, kessú bicí gañçá hala asé, ar kessú de asé héndilla holoiddá rongor asé, ar kessú de asé héndilla lal rongor, héndilla muktalif kisimor rongor de asé modú ókkol asé. Allaye hoódde, e modúfuk iínor feçottún muktalif kisimor rong borongor corab ókkol ki asé? Niyole. Corab, muktalif kisimor rong borongor de asé ki? Corab ókkol asé. Niyole. فيه شفاء للناس. Ziínor mazé ki asé? Manúic ókkololla cefa asé. Manúic ókkol híin háile biyaramottún cefa, biyaramottún bála ói fare, cefa asé. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Allaye ki hoódde, hámaha iínor mazé ki asé? Ayat asé. Ze koume tafakkur gore, báfa sinta goré hé koumolla. Allaré siní loibolla ayat asé iín. Iín hone gorédde, Allah honnúaye gorédde, ze Allaye kitab ibá lamai diyé. Hé Allaye hoódde ki, "Ó mor bonda, ham iín mui gorómodde, mui tuáñrálla niyamot ókkol iín mui lamai domodde." Hé hotálla tuáñra mor kitab fúa lo, mor hotá maniyaré solo. Ó báiyain, iín Allaye ki ki niyamot ókkol diyé, niyamot ókkol iín dahái di, Allaye añáráre Allar mikká dhakedde, Allar kitabor mikká. والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. Ehón Allaye niyamot dahái di baade ehón Allaye insánoré hétab gorér. Bani Adamoré hétab gorér. والله خلقكم, Allah híbaye noni tuáñráre banaiyé dé, ó insán, ó manúic ókkol, ó Adamor aulad ókkol, Allaye tuáñráre banaiyé dé. ثم يتوفاكم, Allah híbaye fítin tuáñráre wafat dibo, tuáñráre mari félaibo. ومنكم من يرد إلى أرذل العمر. Fítin tuáñrár bútottún kessú manúic ókkolóre rozil umoror torof fírai diya za. Kessú manúic ókkolóre rozil umor, rozil umor hoilé burá hal, zekkán burá hal asé, burá umor asé, yíanor torof, rozil umoror torof tuáñráre rod gorí diya za, fírai diya za. لكي لا يعلم بعد علم شيئا. Rozil umor mani, rozil umor hoóde yían ki jinis? Allaye hoór, Allaye hoódde ziyán zanonor baade cói'an nozané. Zanonor baade cói'an nozané mani, insán zettór mazé juwan ó, juwanir mazé manúic híbar de asé, ze honó uggúa manúicor de asé akol borpúr ói zagói. Honó, hár ekkán cisoré insán híbaye buzí fare, zani fare. Híbattún akol, demak borpúr ói zagói. Tóile zettór mazé manúic híba buró ói zagói, héttor mazé manúic híbar akol demak ki? Manúic híbar de asé zakera, yaddact homi zagói. E Allaye hotá yíanoré hoódde báiyain. Zanonor baade zettór mazé juwani ó, héttor mazé kúb foittekkán cisoré zani fare, buzí fare, zettór mazé burá hal ói zagói, héttor mazé yaddact soli zagói, manúic híbar de asé buz komzur ói zagói, manúic híbar de asé akol komzur ói zagói. E Allaye hotá yían hoódde zanonor baade cói'an honó cis nozané. إن الله عليم قدير. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí elóm wala, bicí kudurot wala. Bicí elóm wala de hétolla Allaye añáráre hotá iín zanai didde. Ar bicí kudurot wala, Allaye hár ekkán Allaye gorí fare. Iín beggúlun gorédde hone? Allah híbaye gorédde. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذي فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. Ó báiyain, ehón Allaye ekkán hotá insánoré buzár. Insánoré ekkán buzíbolla ekkán mesal, mesalor dóilla ekkán mesal marer. Ki hoódde? والله فضل بعضكم على بعض في الرزق. Allaye tuáñrár baázoré baázor uottún ki? Rizikor mazé ki diyé? Fozilot diyé. Rizikor mazé fozilot diyé mani, baáz kessú manúic ókkolóre miliyarder, bicí dhoóñr fucáwala banai diyé. Ar kessú baáz maincóre hom fucáwala. Ar kessú baáz maincóre ekbere bicí hom. Héndilla tuáñrár baázoré baázor uottú ki diyé? Rizikor mazé fozilot diyé. فما الذي فضلوا براد رزقهم. Zitaráre bicí fozilot diya giyé, yáni bicí thiañ foicá diya giyé, don sombotti diya giyé, hítara براد رزقهم, hé rizik híinoré rod gorí di, fírai di, ki hoóikka, على ما ملكت أيمانهم, hítarar milkiyotor mazé ziín gulam ókkol asé, é gulam iínoré rizik híin diyaré, فهم فيه سواء, hítara boraboijja ónnan saáne. Masalan, onottún 10 lak thiañ asé. 10 lak thiañ híinottún 5 lak thiañ tuáñr ze eggúa gulam asé, tuáñr gulamoré diyaré, tuñí borabor gulam loiyaré, tuñí borabor ónnan soóne, tuáñttúno 5 lak thiañ, híbattúno 5 lak thiañ. Héndilla boraboijja ónnan tuñí soóne, Allaye insanoré buzádde. Ó báiyain, Allah zibá Hálek, zibá Razek, zibá Malek, Allah híbaye, Allah híbar zekkán Allaye añára hodún mohluk, Allar gulami gorónnan, Allar ebadot gorónnan añára zekkán furafuri bafe, kamel mukammal bafe hók raké. Allar ebadot baade oinno kiyór ebadot nogorón. Allar hotá baade oinno kiyór hotá nomanon. Tóile Allaye hoódde ki, héndilla tuñí zendilla nosó, tuáñr gulam uggúare tuáñr boraboijja ónnan, tóile Allaye Allar mohluk uggúare Allar boraboijja ónnan Allaye saibó né? Onorá báfi só. Hétolla duniyair mazé oinno oinno manúic ókkole ziín diínor namor uore kitab ókkol aijja banai di félaiyé, tóile añára manúic híinor kitab maniyaré solidde óile Allah razi óibo? Naki Allar bana háles Allar kitab ibáre manidde óile, Allar kitab ibá loi solidde óile Allah añárar loi razi óibo? Toi Allar fúañti ar ezzonoré zodi córik manidde óile, Allaye híyan kobul goríbo né, yían añára sinta gorí. Allaye añáráre fikír goríbolla, báfibolla Allaye añáráre hotá hoódde. Ki hoódde? Tuáñrár bútottún zetaráre kessú mal diya giyé, híte honó, hítar gulamoré oddók mal diyaré, híte héçe boraboijja ónnan saáne. Ehón Allaye hoódde, "أفبنعمة الله يجحدون." Ki itará Allar niyamotoré inkar goródde? Allaye ze eggúa din, Kuran, é kitab ibá diyé, Allar niyamot ibáre itará ki inkar gorédde? والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا. Allah híbaye tuáñrár nofsóttun, tuáñrár nofs ókkolóttun tuáñrár bou, azwajore, tuáñrár bouore banai diyé. Ó báiyain, Allaye añáráre ki ki cizor yad dilar? Allaye añáráre hoódde, ó insán zati óla ókkol, tuáñrár nofsóttun tuáñrálla, Allaye hoódde tuáñrár nofs ókkolóttun tuáñrálla azwaj, bou ókkolóre gorí diyé, bou banai diyé. وجعل لكم من أزواجكم بنين. Ar hé tuáñrár bou híbattún tuáñrár fuain cúaindóre gorí diyé Allaye. وحفدة, ar nati, nati futi, nati ókkol gorí diyé. Tóile iín gorí dedde hone? Íba Allah. ورزقكم من الطيبات. Aró ki gorí diyé? Tuáñráre pak saf rizik ókkol hábar. Toiyebat rizik ókkol, pak saf rizik ókkol Allah híbaye dedde. Iín beggún Allah híbaye nóni gorédde. Ze Allaye kitab ibá lamai diyé, ó báiyain, Allah híbaye gorédde ham iín. Rizik añáráre hábar de Allah híbaye. Tóile ehón Allaye ekkán ki hoór soóya báiyain? أفبالباطل يؤمنون, itará batelor sáñte iman anédde. Yáni Kuran ibá baade ar hodún dinor namor uore ziín mohlukate leikké, mohlukator buz, mohlukator hotá, oinno uggúa insánor hotá, insánor buz. Allaye hoódde híin óiye de batel. E manúic íkkol manúic iíne batelor sáñte iman anédde. وبنعمة الله هم يكفرون. Allar niyamotore, Allar niyamot Kuran ibáre hítara kufuri gorí dedde. Batelor sáñte iman anédde. Batel kitabor sáñte iman aner, Allar niyamot Kuran, Allar din, Allar kitab ibáre kufuri gorí dedde. Ó báiyain, hotá iínor uore bicí báfa sinta goré de hotá. Onorá báfa sinta goró, Allar kitab fora aijja añára ek kinare félai raikkí. Kitab ibá bóle bana borkotollá forón, tabis duallá forón, besakina goríbollá forón. E Qurán ibá, Qurán ibá cúde bana borkotollá, bana lofzó foribólla di feçáiye dé néki? Ó báiyain, Qurán ibá loi somajoré thík goríbollá, somajor akhlakoré thík goríbollá, manúic ókkolor de asé karobar, manúic ókkolor de asé lenden, manúic ókkolor maamalat, iínoré thík goríbollá aiccé dé Qurán ibá. Qurán ibá óiye dé zikrun lil alamin, tamam jahanwalallá zikir. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم. Allaye hoódde, aññí tuáñrar torof endilla uggúa kitaboré nazel goijjí, ze kitabfúar mazé tuáñrar nosíhot ókkol asé, zikir ókkol asé. Tóile Qurán ibá, ibáttun nosíhotoré loibollá Allaye añárar torof nazel goijjé dé báiyain. Aijja hé Qurán ibá duniyair bóle zeduggún kitab asé beggúlun buzí fora foré, híinor uore amol gorá foré. Qurán ibá no buzí foillé yó faribó. Ibá lofzó foribá, eggúa eggúa lofzó foribá, doccán doccán neki. Iín onorá báfa sinta goró. Ó báiyain, Allaye zibá nobi di feçár, nobi híbaye 13 bosór mula Mokkar zominor mazé e Qurán ibá loi dawot diyé dé. Hé 13 bosór zindigir mazé nobiye ki no goré? Ketal no goré. Allaye nobiré hoódde, tuñí cúçi di feló, tuñí cúçi di feló, sobor goró, sobor goró. Nobiré Allaye soboror tolkin der. Nobiye koumor uore hujjot kaim goijjé, Allar ayat iín manúic ókkolor hañsé foóñsaiyaré. Modinat dóilla uggúa ekkán zagar mazé uggúa dhoóñr jomaat de asé, e dawotor zoriya, dawot di diyaré Allar kitabor torof manúic ókkoloré uggúa jomaat kaim goijjé. Ó báiyain, iín kessú báfa sinta goró. Aijja añárar akol foñsi giyé goi, añárar kolob zekkán asé ibá foñsi giyé goi, koloboré foñsai félaiyí. Allaye Qurán ibá di feçáiye dé, añárar koloboré eslah goríbollá, kolobor thík goríbollá, kolobor de asé ki goríbollá, cefa, Qurán ibá. Aijja añára nam diyaré musolman buli hoiyaré soli zargói. Hoóde añára kolma foijjí musolman. Ó báiyain, kolma foijjí musolman hoóidde duniyair zeduggún Allaye Quranor mazé mana goijjé híin beggúlun añára gorídde no né? Ar zonor mal háidde híba añára no né? Zena gorídde híba añára no né? Nahók manúic ókkoloré kotol gorídde híba añára no né? Híyar baade añára musolli yó. Iín onorá añára gom gorí báfa sinta gorí. Añára Allaré mani buli hoóir, musolman hoóir, Allar hotá ekkáno no mani. Híyanor duara aijja añárar somajor mazé fasad, fitna, jongolor kanun ói giyé goi, zattú bol asé, bol nái de ítare hái felón, endilla halot ói giyé goi. Toi Allaye aró ki hoór? ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. Allaye hoódde ki, ítara eén hodún Allaré bad diyar eén hodún cisor ebadot goré, ziíne asman adde zominottún hítararé cái'a no, rizik donor malek no. ولا يستطيعون, ar hítara rizik diyó no faribó. Tóile onorá ayat ibár uore gour fikir goró sai. Aijja añára Allar kitab ibá baade dinor namor uore ar hodún ziín kitab añára forír, ziín loi añára solir, híine honó añáráre asmanottún, zominottún rizik di fare né? Honó halotor mazé no faribó. Honó halotor mazé añáráre hítara rizik di no faribó. Rizik dedde íba honnúa? Allah. Tóile añárattún ebadot gorá foredde Allar, hotá mana foredde Allar, etteba gorá foredde Allar kitabor, Qurán ibár. Kiyá? Allah híbaye añáráre rizik dedde, asmanottún, zominottún rizik dedde Allah híbaye dedde hétolla. Tóile Allaye aró ki hoór? فلا تضربوا لله الأمثال. Tuáñra Allalla mesal ókkol no maijjó, Allalla mesal boni no fare insán hoóde íba. Allalla tuáñra mesal no maijjó. إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. Hámaha Allah subhanahu wa taala híbaye beci bála goríyaré zane, tuáñra no zano. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Allaye mesal marer, uggúa abdor mesal, uggúa gulamor mesal, mesal der. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا. Allaye hoódde, Allaye ekkán mesal maredde, uggúa gulamor mesal, ze gulammúa arekzonor milkiyotor mazé. Híte arekzonor milkiyotor mazé soledde, héndilla uggúa gulam. لا يقدر على شيء, híte honó cizor uore kudurot no raké. Arekzonor gulam óile híte ki kudurot rakíbo? Onorá só. ومن رزقناه منا رزقا حسنا, Allaye hoódde ar uggúa manúic zibáre aññí bicí bála rizik di. فهو ينفق منه سرا وجهرا, zibáre aññí bála rizik di híbaye ki goré? Zahéri, elani, sirri, yáni luwaiya bábe, yáto zahéri bábe, híte ki goré? Manúic íbaye hóssa goré. Tóile manúic ibá loi, ar uggúa arekzonor gulam híte honó cizor uore kudurot no raké híba loi, هل يستوون, honó dinúa borabor né? Onorá báfi só sai. الحمد لله. Allaye hoódde zetó kisimor taarif, hámdo, taarif asé, in beggún Allar. Tóile ze Allaye añáráre banaiyé, añára hé Allar taarif goríyum de Allar kitab híba loi, arekzonor taarif goríyum de no. Arekzonor leikká kitab, arekzonor diya kitab, arekzonor bus loi, ar uggúa insánor bus loi añára soliyum de no. Kiyá? Híte dó arekzonor gulam. Híte arekzonor gulam, híte honó cizor uore kudurot no raké, insán híbaye. Tóile Allaye hoódde, Alhamdulillah, zetó kisimor taarif asé, in beggún Allar taarif. Beggún Allar. بل أكثرهم لا يعلمون. Allaye hoódde, no, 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 bolke akser manúic ókkole elóm no raké, no buzé in. Tará no zane. No zaniyaré Allar híbare bad di kitab, arekzonor kitab loiyaré soler. Ar uggúa insánor kitab, insáne leikké de dinor namor uore, hítar hotá loiyaré soler. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم. Allaye duwá morotfuar, duwá maincór mesal marer, arekkán mesal. أحدهما أبكم, duwá manúic hínor, duwá maincór bútottún uggúa manúic óiye dé buigga. لا يقدر على شيء. E buigga manúic ibáye honó cizor uore kader no, kudurot no raké. Honókkan gorí no fare. وهو كل على مولاه. Híte bolke hítar malekor uore aró fuzá boni boi roiyé. أينما يوجهه لا يأت بخير. Híte zikká saibó zouk, zikká mutuwajjo óibo óuk, híte honó bálaire aní no fare. هل يستوي, e manúic ibá loiyaré honó borabor óibo né, ar uggúa honnúa, هو ومن يأمر بالعدل, zibáye adólor hókum gorér, híbar loi manúic ibá loi borabor óibo né? Ó báiyain, Allaye añáráre buzíbolla hoódde hotá iín, báfibolla hoódde, fikír goríbolla hoódde, ze Allaye adólor hókum gorér, hé Allah híbar dóilla ar uggúa insán zibáye kitab leikké, dinor namor uore híbar dóilla óibo né? Allah híbar dóilla óibo né? Ze Allaye añáráre kitab híba nazel goijjé, añára Allar kitab híbare bad diyaré zodi uitar hotá loi mani solidde óile, ar uggúa mohluk, ó báiyain, zibá honó cizor uore kader no, buigga, híte hítar malekor uore fuzá boni boi roiyé. Allah zibáye adólor hókum goré, insáfor hókum goré, وهو على صراط مستقيم, híba sirátul mustakimor uore. Híbar borabor honó hálotor mazé ói no fare. Ó báiyain, Allaye añáráre mesal mariyaré, mesal ókkol di diyaré buzádde, taake Allar kitabor mikká aibólla. Allar kitab ibár etteba goríbolla, Kurán ibár etteba goríbolla, Kurán ibá loiyaré solibólla. Kiyólla ibá hedayotor kitab, ibá amonor kitab, ibá cántir kitab. Kurán ibá añára dóridde óile añárar somajor mazé amon aibó, amon kaim óibo, cánti kaim óibo. Ehón añára hóufor zindigi gorír, dhoror zindigi gorír. ولله غيب السماوات والأرض. Asman ókkolor ar zominor gaib halla? Ekmatro Allalla. Allaye zane de gaib. Alla baade oinno honikkiye, honikkiyottún de asé gaibor hotá honikkiye no zane. Alla baade. وما أمر الساعة إلا كلمح البصر. Allaye ehón ki hoór báiyain? Allaye hoódde, وما أمر الساعة, sáar amor noóibo, sáar hókum zekkán asé yían noóibo, إلا, sáa yían óibo de, كلمح البصر, sukór bailfata firibar fúañti fúañti sáa ói zaiboi, yían hoódde. Kurane ki hoór? Ehón Kurane eçé alamat ókkol aibó, fólana óibo, dosóna óibo, eén óibo, teén óibo, híin baade ar dhilla óibo. Allaye hotá híin nohór. Allaye hoódde sáar amor noóibo, sáar hókum noóibo, وما أمر الساعة إلا كلمح البصر. Illa sukór bailfata firibar fúañti fúañti sáa ói zaiboi. Allaye hótom gorí félaibo. أو هو أقرب, yátoba héttin aró hañsé hoódde, héttin aró bicí hañsé. إن الله على كل شيء قدير. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala hár cisor uore kudurot wala Allah híba. Hár ekkán Allaye gorí fare de. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم. Aró Allaye insán zatire, Adamor aulad ókkolore, ó báiyain, ki hoór, onora cúndor goríyare buzó, báfa sinta goró. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم. Allah híbaye tuáñrare tuáñrar maa ókkolor feçottú niyalaiyé de. Ó insán zati ola ókkol, Allaye tuáñrar maa ókkolor feçottún tuáñrare niyalaiyé de, ze woktór mazé niyalaiyé, hé woktór mazé, لا تعلمون شيئا. Tuáñra cai'a no kessú elóm norakítá, nozanítá. Maar feçottú uggúa fua foillé, fua híbaye kessú cis zane né? Allaye hoódde tuáñra kessú cis nozanítá. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. Aró Allaye ki hoór? Aññí tuáñrálla hanoré gorí di, absar, sukoré gorí di, afida, kolob, ekkán dil di. Han, suk, kolob, dil, iín aññí di de, tuáñrálla gorí di de. لعلكم تشكرون, táke tuáñra cúkur goríbolla. Cúkur mani Allar hotá maniyaré solibólla. E Kurán ibá Allar hotá maniyaré solibólla. Aññí tuáñráre han di de, suk di de, kolob di de. Allaye ar uggúa ayator mazé ki formaiyé? لهم قلوب لا يفقهون بها. E manúic iínottún ki asé? Kolob asé, e kolob híyan loi híte buzí nolor. لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين, tattú suk asé, لا يبصرون بها, suke saái nolor Allar hotá iínoré. ولهم آذان لا يسمعون بها. Taré Allaye hoódde aññí han di, hane Allar hotá iín fúni loibólla. Te zettót mazé suke saáiyar nolor, hane fúni nolor, kolobe buzí nolor Allar hotá iínoré, Allaye hoódde, أولئك كالأنعام بل هم أضل. E manúic iín óiye de an'am, sori hádde januar, januaror dóilla. No, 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 bolke januarottún aró bottor manúic iín. Ze manúic Allar kitab ibáre buzí nolor, hane fúni nolor, suke saáiyare Allar hotá iínoré zani nolor. Allaye manúic iínoré ki hoódde? Januarottún aró bottor en hoódde, ó báiyain. Aró Allaye ki hoór? ألم يروا, ki itará nodekér? إلى الطير, faik ókkolor torof, مسخرات في جو السماء, asmanor jou, kúla asmanor jour mazé, asmanor jour mazé, kúla zagar mazé faik ókkol uredde, Allaye hókum gorí diyé dé, toskhír gorí diyé dé. Itará nodekér? ما يمسكهن إلا الله. Iínoré rukí rakí nofaribó, dóri nofaribó, illa Allah baade. Hé faik iínoré Allah baade honíkka zodi Allar hókum notákile faik iín zori fori zaibói, geri fori zaibói. Allaye híinoré hókum gorí diyé dé, Allar hókumor uore híin solafira gorí faredde. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Hámaha iínor mazé ki asé? Ayat asé, Allaré siní loibolla, Allaré zani loibolla. Iín beggúlun ham hone gorédde? Allaye gorédde. Ze koume Allar kitab ibár sáñte iman ané, hítarallá asé dé ayat. Ó báiyain ókkol, iín hodún Allar ayat ókkol. Allar ayat ókkol. Allaye Allar hotá iínoré buzí loi, nizor kolobor eslah goríyaré, koumor hañsé Allaye añáráre foóñsaibolla, bolák goríbolla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.